Pini nelitum labangso a press meet abang nanglitum aphan chophan nangkok alamthe ke lapu henlo. Itum kedamtang tarik 11 ajo baji 1 ra chitim apor karlitang Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe atum aphan karmut pon nap tekangdet aphuthaksi nelitum abangke aphrangsi abang aning duklo, lapen laso aphuthak abangsi nelitum kadokave aphan sitame press meet hoi pen ethe thini alam ning duk kachepilo lapen abar aphan pachini pusi nanglitum aphan chopha ponlo. Lasi non alom atomon Karbi Anglong atomon langno kejabom un ahut, lason apor ahut lahai asai langno kepu nangkok abangke kopi koson ne abangke ili matha dam sungkrung mate matha un-epin ason ne dokoklo. Voiphit sitame tarik 11 ajo aghotona kepho abangke ilitum ning duk, pima lang inut so-arlo. So-arlo aphan abangke la-an lang kangplotsi kopi koson apor ne, kechoklo ne, kechokchelo ne, lahai alam pangthithe pin pen aphan armudet aphuthak abangke sodak pen law and order atum aphan sitame choningrilo. Lapen ladak along Karbi Anglong arat sitame lapen council kethe keding atum sitame kiri katar lipon pamera kachoklem vek abang aphan karmut kangdet abang atum aphan long pen alangtum aphan ahokpet akangsai kepiji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum hoi ahin pen. Lapen lason thakthaksi non ateng pulote nelitum abangke so-arlo atum ke sarpimar pupelo, osomar pupelo, so-arlo pu atum an abangke akerai avedet asonsi nelitum chetheklong. Lapen akejok van avedet asonsi nelitum abang chetheklonglo. Lasi non phere meme apor asonsi nelitum angdeng langle roklo. Lasi kadokave aphan sitame nelitum choningri abangke kedo kedam lapen school, college kedun osomar, university kedun osomar atum punon, api apo pen kedo kachepahelo veng osomar punon, anuttin tame non apor ke itum kachere kenangsot. Lasi nanglitum angbong kopine akasiksak do, akesung do pulote information abang nanglitum pidap rangtu. Ahem hemphu atum punon, guardian aphan punon, nanglitum birta chepidap rangtu. Athe itum aphan akerai madu ta ave. Methang methang self defense apu abostu abang ave pulote itum kesung pen kejokji abangke chetorok. Lasi Hukuri karlitang, Hukuri Tissopi lapen ahem a-family, api apo abong atum aphan an tame aphrangsi abang nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen nelitum ning duk chepilo. Lapen alangli kithilot abang sitame alangli kai chonglong me kedun long pameji aphansi anama ani ang nelitum hirjume nangpilo. Lapen alangliphan ahok akangsai kelongji abang, kelongji adim along abang nelitum a-team pen arjap thipji. Lapen kelongvekji pusi nelitum ningthe. Lasi lason asai langno methang khei ejan angbong mo aphi mo angno kacharvo kavedetji. Laso amonsam abang kedo kenangsot. Lasi nangli neli hamphang ason aputhot kali, itum Karbi akhei si labangso amonsam abang padun nangji. Si kedamtang ke itum ning arong piklo, kedo kethak tame tophun damphun asonsi itum chetheklong. Pi apot ma pulote itum kachinghon Karbi Anglong achari abang sitame itum aphan pulo, non ke kaphere itum nahok ta avelo. Monsam do-etlo. Arlo atum anta hong vanglo. Apotsi itum choklem chodamphun kadokave ta phere thai avelo pusi itum ning charong piklo. Voiphit sitame laso atomon langno abang non nangklang thudet abang ke itum phere nangkoklo. Kechokche abangphu atum aphan kepavirji kali, kesaiji kali. Adai are, adai avepin atum si non ason ako kethidun nang abang ke labang itum ason. Pi apotlo pulote itum ladak chelang nang dopik. Pirthe non rat ke crisis. Tangka pahai rideng ave. Monit atum choklem chodam-i athai ave. Hajira dunji atum hajira dun athai ave. Contract keklem pen chenglok, kaprek kaprek sakori atum pen chenglok thang ave. Monit atum pisi laso abang ke kemathapo. Alternatively mathaji labang ke hai notovar si dampo. Athema reng nangkokji pusi monit atum klem thap, klem phru, klem jam, do jam, matha jam. Lasonsi non laso angdeng si dokoklo. Lasi labangso amonsam mate itum akhei longri along lahai abostu abang avedetji pulote itum penang an ke itum amethang akhei longri along abang ke kereng avarsai pen chenglok kaprek kaprek itum so-arlo aphan tame akerai abang pinangji. Kedamtang arni pen ta nelitum pubomlo, nelitum so-arlo aphan akerai la security nangji. Setame Memorandum kipi ta aphong aphong lo. Anuttin a rape case ahut ta memorandum pilo. Anuttin osomar kangbo ahut ta nelitum memorandum pilo. Anuttin akesung ahut ta nelitum memorandum pilo. Tumi laso memorandum konat ongton kele lo ne abang chinine. Ta lahai memorandum, lahai akehang abangke pini arni tok ta nelitum longledetlo. Lasi non abangke monit atum human trafficking pen chenglok, women trafficking pen chenglok, child trafficking lahai abangsi anon abangke a business abangke Karbi Anglong abang nangbatpiklo. Lasi kedamtang an kechokche abangke nanglitum che-iri ra, kethe kere atum pen chenglok, kethe keding atum pen chenglok, lapen Karbi Anglong arat atum tame, lapen api apo punon, a guardian punon, kadokave atum aphan tame, sorkari sorkarman punon, kadokave atum aphan tame nelitum choningri abangke, non ephrang kevangji abangke emethang ove kimi aphan raiji, so-arlo aphan raiji pute nanglitum pen kethurphut pen akachesong abangke nangsot pusi nelitum amang nanglitum aphan choningri. Lasi itum kap kithi aphai te dukpiklo. Kaprek kaprek asai ahin ta itum ke epran kedambomlo, virbomlo, kithi aphai ta nang-ongbomlo. Seta ilitum lahai abang aphan itum emek prangpedet lapen emek chingtupedet. Emethang ale aphansi matharong, party aphan matharong, organization atum ta hamphang asong tame emethang leadership aphan chematharong. Ahokpet pisi itum klemdam nangji pu abang mathathedet. Laso pen apotsi kaphere dokok. Ne inutvet klemlote ne sondetji, ne lason chemathalote lason klemthodetpo, bang akam lo, bang alam lo pu matharong. Hata hala abang sobo subang itum heno. Emethang kesung lo pute itum kesung rappetji ajat aheno. Kepho pute itum pho rappetji ajat aheno. Lasi lahai ta